selalu kupuji, bersyukur tiap hari karena karya-Mu, Tuhan, yang adil dan ajaib. Jangan ku terbuang pada masa tuaku. Tuhan, jangan Kau tinggalkan pabila habis dayaku, agar aku tak dicemooh, agar aku tak dibenci, karena hanya Tuhanlah perlindunganku. Ya Tuhan, Engkau telah mengajarku sejak masa kecilku hingga masa tuaku, supaya kuberitakan kuasa-Mu, ya Tuhan. Jangan ku terbuang pada masa tuaku. Tuhan, jangan Kau tinggalkan pabila habis dayaku, agar aku tak dicemooh, agar aku tak dibenci, karena hanya Tuhanlah perlindunganku. Jangan ku terbuang pada masa tuaku, Tuhan, jangan Kau tinggalkan pabila habis dayaku, agar aku tak dicemooh, agar aku tak dibenci, Shalom. Shalom. Ya, selamat pagi. Apa kabar? Ya, atas nama Majelis Gereja Jemaat Karambe mengucapkan selamat datang bagi Bapak Ibu, saudara-saudara, terkhusus yang mungkin baru pertama kali datang beribadah di Jemaat Karambe. Kami menyambut Bapak Ibu dengan penuh sukacita. Salama' lako kita sola nasang, salama' allo Minggu, kurre sumanga' sia kadipudian tontong dipakendek langngan olo mala'bi'Na Puang Matua, ma'tete lan Yesu Kristus. Pa'tunduan sia pa'kaboro'Na tontong napapayan lan mintu' sulapa' katuoanta. Kanandai tu kadipakala'biranmu, jagalah kemuliaanmu. Mendadi pa'nannunganta lan te kamenomban attu totemo. Tara'ban-ra'ban sola nasang, tapangke' tu Puang Matua, tapakendekanni pangke' tu Puang Kapenomban, pakendekanni kurre sumanga' belanna mala'bi' sanganNa. Pangke'mi tu Kapenomban. Pakaleleanni tu mala'bi'Na. Pakaleleanni tu mala'bi'Na, arrang masero, bayu lamba'na, monggo' gamaranna lan pitu' naga, lumingka tu Puang lan angin bara'. Iatu kamenombanta la dadi lan sanganNa Puang Matua Ambe', na Puang Yesu, sia panganta'Na Puang Penaa Masallo'. Amin. Amin. Salama' dio mai mintu' to maindan lako kamu. Nakaturu-turuimiki' Puang Yesu Kristus, umpanundu'ki' lan te kamenombanta. Kurre sumanga', salama' duka lako kamu. La umpakendekki' pa'pudianta, unnolai Pa'pudian 86, angka 9 sae lako angka ma'pe-17. La tabasa sisonda-sonda. E taungku, patananni tu talingammu, la kumotokkiko lila pa'pakilala. E to Israel, ke la moraiko umperangiina. Da muden umpekalangka'i deata to senga'. Sia da mupenombai deata to salian lembang. Akumo Puang Kapenombammu. Tu mangka ussolangko sun lan mai tana Mesir, popenggagai tu sadangmu angku ponnoi. Apa iatu taungku noka umperangiina'. Sia tae' naporaina' to Israel. Iamoto angku popa'elo'nai lan katoroge'geranna. Naurungan unturu' bang lalan tangnga'na. Kenna perangiina' taungku. Sia kenna turu'i to Israel tu pepasangku. Manassa tapa la kupatunduk madomi' tu mai ualinna. Sia kupasulei limangku tu dio mai to unneai. Mintu' to ungkabiri' Puang anna tang mengkaola lako kalena, anna angga'-angga'i bang. Sia tu kamasolanganna to nabiri' la tontong sae lakona. Manassa tau iato mai la napakande mapulu'na gandung. Sia la kupediai tanik lan mai sa'pak batu. Maikomi tabendan sola nasang, tarangi tu garonto'na parenta tu nangka napa'pekaintinan Puang Yesu, lako mintu' anak gurunna sia lako mintu' to ma'patongan, lan mai sura' 1 Yohanes pasala 4 angka 7 sae lako angka 8 tu nakua: E mintu' pa'kaboro'ku, sipatu la siala maseki', belanna iatu pa'kaboro' lu dio mai Puang Matua. Sia minda-minda tu ma'pakaboro', iamo lu dio mai Puang Matua, sia untandai Puang Matua. Iatu to tae' nama'pakaboro', tang untandai Puang Matua, belanna ia tu Puang Matua a'gan ma'pakaboro'. Lako mintu' kombongan, la kitanna tu lan te banua kabusunganna Puang Matua, la siulu' tu marassan nikuti tu kamenomban ullendu'i te live streaming. Maikomi tatuara', tamangaku dosa, ondong tarangi tu iona kareba kamasokanan dio mai Puang Matua. Maikomi siulu' sola nasang, tatukku tamangaku io olona Puang Matua. O Puang, manassa kumua tang palambi'kan, tang pa'belakan unnolai te katuoan, sia marakanni tobang tama dosa sia kasalan, ullendu'i tu iona tangnga', ullendu'i tu iona penggaurangki. Iamo pale' to Puang, rampokan ma'sossoran rengnge' mati' olo mala'bi'i, ammi pagarri'kan situru' kamasokanammi, sia rampokan unnakui te mai mintu' dosa sia kasalangki. Situang kapenassanan, tamangaku kumua Puang tang dipura tu salaki, tapopenani sangtangnga gamara. Lako kamu sola nasang tu kumpemadiongan kalemi. Lan kapemanassan, dipamanassa sule te kareba kamasokanan dio mai Puang Matua, ullendu'i sura'na Rasulu Paulus lako kombongan dio Efesus, pasala' 2 angka 4 sae angka 5 tu nakua: Apa Puang Matua tu sumpu mamase, tu belanna kapua pa'kaboro'na, nakamaseangki', tonta mate diona kasalan, napatuomiki' sola Kristu, anna tete dio pa'kamasean minii dipamakarimman. Lan tu katuoan nakamaseangki' Puang, tontong lempan tu mamase sia kaboro'na lako kita massola nasang. Iamoto tasipatu duka rampo lako olo mala'bi'na, umbaa penomba La unnolai karaseanta totemo sia penaanta, ondongraka tu tapasakka'namo jomai to banuanta, na pananundu'ki' kadanNa Puang lan mai Ibrani pasala 13 angka 15 sae lako 16. Iamorato anna tete dio Yesu, tala tontong umpemalaranni langngan Puang Matua tu pemala' pa'pudi-pudian, tu bua tassu' dio puduk anakku sanganna. Sia da' mimalilu umpa'pekitanan kamasokanan sia kamamasean, belanna iatu pemala' susito iamo naporainna Puang Matua. Marassan tasorong penombata, tapopenani kurre sumanga'i dipakendek sanga Puang. Iya, den te natura la tapasituka' seng, dikua kurre sumanga' lako indo' ambe', keluarga, tu mangka umpa'ben tu la dipasituka' seng. Maikomi talelangi. Lau. Suleman na matatollo' dako'. Iya, 51. Denparaka? Penduan, pentallun. Punti, Punti Tasak. Ya, oke, talelang untuk pembangunan. 101. 101, penduan, pentallun. Bapak. Iya. Kurre sumanga' lako kita sola nasang tu mangka pa'ben penomba dalam bentuk natura. Kurre sumanga'. Tamassambayang. O Ambe'ki dao suruga, ma'kurre sumanga'kan belanna mangkamokan milo'bangan lalan unnala katangki lan pengkaranganmi, ullendu'i pamengangan tu mangka kipenomban lako kalemi, tu inang kiala dio duka bangsia mai pa'kamaseammi. Ada'imokan umpake meloi tu apa mangka kisorong sia iatu diona pakaleki. Dennoupa anna mintu'na to la napomala'bi' sangammi, lan sanganna Yesu Kristus kimassambayang. Amin. Tatole pakendek pa'pudian, aparaka inang kamenomban lako Puang, tae'na kadongan. Aparaka inang kamenomban lako Puang. Ke tae'i ammu tukku mengkadio. Aparaka inang kamenomban lako Puang. Ke tae'i kalantukan penaanta. Kamenombanka iamo dadi pemala'ta. Kamenombanka la ungkamase tu tolino. Kamenombanka tu naporai penaanna. Kamalamburan tu dipenomban lako Puang. Siulu' sola nasang tu dikamasei lan Puang Yesu. Tapudi-pudimo tu Puang ullendu'i pa'pudianta, sia nangka dukamiki' unnala kataan ussebokanni te mintu' pa'kamase tu nangka napasakkaran Puang Matua lan te tangnga-tangnga katuoanta, na totemo la tapasakka' te katuoanta urrangi te sangtaan kadanNa Puang Matua. Apa dolo la nabasangki' te tallu pesuanNa Puang Matua, maikomi tapalaku pa'tunduan tama sambayang. Lan te allo nangka mibassei suru' kirampo umpamadatui, ullendu'i kamenombangki, o Puang. Rampo dukakan ma'kurre sumanga' meminang pole paraya mati' olo mala'bi'mi. Belanna mianta' marampa'mokan unnolai te sangminggu katuoan tu dipatingo lan katuoangki, ullendu'i te mai pira-pira ulu pengkarangan, o Puang. Na totemo moiraka anna rampo te uran allo, o Puang, apa tae' na iato tu la ussakkalanganni kan rampo umpenombaikomi. Ondong, o Puang, la kirangi te sangtaan kadammi. Iamo pale' to kimangando, kuasa Penaa Masallo'mi la urrondong kan te kami tallu taummi ondong te kombongammi tu la urrangi. Lalanna te banua kabusungammi tu marassan no'ko' totemo. Layona lu banuanna sia inan tu nanai nikuti te kamenomban ullendu'i te live streaming. Passakkekan sola nasang anna masiang sambu' te kadammi, na mendadi misa' parandangan matoto' sia pentoean la ullopianni sia unnolai te katuoan lan te kulla' la kipatulako. Ma'kadamokomi, o Puang, sia pakananna'mi te taummi sola tallu, o Puang, anna pa'peambaranni te kadammi. Lan sanganNa Puang Yesu kimassambayang. Amin. Pa'basan ma'pempissan diala lan mai Yeremia pasala' 2, angka 1 sae lako angka ma'pe-13-na. diona baine tang maruru'. Saemi tu kadanNa Puang lako kaleku, nakua, Maleko umpokadai anna rangi mintu' tau lan Yerusalem kumua, Nakua kadanNa Puang, Kukilalaipa tu kamamiliranmu to mumangura sia pa'kaboro'mu to muma'rampanan kapa', to muturu'Na' lan padang pangallaran, iamotu dio tu padang tang dipantananni. Attu iato, iatu Israel napamarimbanganmo Puang, sia iamo bunga' bura padangna. Minda-minda la ungkandei, la dipasala sia la narampoi kamandasan, kadanNa Puang. Perangii tu kadanNa Puang, e mintu' bati'na Yakub sia mintu' pa'rapuanna Israel. Nakua kadanNa Puang, Kakelokan apara tu naapparan nene' to dolomi dio kaleku, anna toyang mambela dio mai kaleku sia unturu' apa tae' gai'na, naurunganni tae'mo patunna? Sia tae' nama'kada tu tau iato mai kumua, Umbara nanii tu Puang, tu mangka ussolangkomi tassu' lan mai tondok Mesir, sia unnanta'kan unnolai padang aa' sia kalo'tokan, misa' padang rangke sia bayo-bayo kamatean, misa' padang tu tae' lenpa nadilendui sia natorroi tau? Kusolanmokomi tama misa' padang malompo, ammi kandei tu mintu' buanna sia bura maelona, apa iatommi rampomo tama, mipamaruttakmo tu padangku, sia iatu mana'ku mipopendadi apa megallian. Iatu mintu' tominaa tae' nama'kada kumua, Umbara nanii tu Puang sia mintu' tu to sikambi' sukaran aluk, tae' namorai untandaina' sia mintu' to mangkambi' memboko' dio mai kaleku, sia mintu' nabi ma'nubua' nalopian Baal sia situru' kamenomban tae' gai'na. Iamoto la kupaolaikomi salu, kadanNa Puang, ondongpi iatu ampo bati'mi la kupaolai duka salu. La lambankomi lako biring tasik tondok to Kitim, tiroi dio, ba'tu suai tu tau lako Kedar, sia kamantang tonganni sia tiroi dio, ke la den lenni nadadi tu a'gan susito. Denmoraka misa' bangsa untuka'i tu deatanna, moi anna tangia kapenomban? Apa taungku napasituka'mo kadipamala'biranna tu apa tae' gai'na. La tirambankomi, e mintu' langi', tu diona to. Ma'parondokomi sia la ka'ba' bulummi, kadanNa Puang. Belanna napogau'mo taungku tu da'dua penggauran kadake. Iatu aku kalimbuang boba, tu natampemo tau iato mai, anna paran bubun batu kalena, iamotu bubun batu rutu', tu tang nanii sampe uai, kadanNa Puang. Amin. Pa'basan ma'penduan dio mai Ibrani 13 aya' 1 sae lako aya' 16. Atoran gau' masallo' sia la mase sangsiuluran. Melo ke tontongi tu pa'kaboro'mi lako sangsiuluran. Da ammi masorro umpatoratu to sae, belanna dionamora penggauran susito, anna denmo tau umpatoratumo malaeka', apa tae' naissanni. Kilalai tu to ditarungku, butung pada ditarungkukomi, sia iatu to dipakario-rio, butung batang kalemi dipakario-rio. La mikasiri' tu rampanan kapa' sola nasang sia da mipolulluranni tu kasibalian. Belanna iatu to ma'pangambuni sia to pasandak salu lako rampanan kapa', la naukung Puang Matua. Toyangangkomi kalemi dio mai umpa'buda-budai doi' sia posisalanni tu apa denmo dio kalemi, Belanna Puang kalenamo tu mangka ma'kada kumua, inang tae' angku la ussa'biangangko, sia inang tae' angku la untampeko. Naurungan batta'ki' ma'kada kumua, Puangmo tu to pa'tunduangku, tae' kula mataku' len. Apara la nagauranna' te lino? Kilalai tu mai pangalalanmi tu to mangkamo umpokadangkomi kadanNa Puang Matua. Palannara'i tu tang tampak katuoanna, ammi alai sangka' tu kapatongananna. Iatu Yesu Kristus tae' anna membali, la iongi', la totemo sia sae lakona. Da napapusakomi ma'rupa-rupa pangadaran ma'kalaen-laen, belanna iatu tonganna melo ke napabatta'i pa'kamaseanNa Puang Matua tu penaanta, tangia ma'rupa-rupa kande, tu tae' gai'na lako to umpogau'mi tu iannato. Den tu inan kapemalaranta, na iatu mintu' to umpogau' kamenomban dio kema iato, tae' anna pato' ungkandei tu kande dio mai inan kapemalaran iato. Belanna iatu patuoan nabaa to minaa kapua rarana tama inan maindan, belanna diona kasalan ditunu pu'pu' dio salian lili'na to' tenda. Susi duka Yesu to, kumua anna rarana kalena napamaseroanni tu tau buda, anna perasaimi tu kamaparrisan dio salian babangan. Iamoto tatassu' lako umpellambi'i dio salian lili'na to' tenda iato sia anta tanggungi tu kaditelleanna. Belanna inde te tae' tondok matontonganta, sangadinna undaka'ki' pa'tondokan undi. Iamorato anna tete dio Yesu tala tontong umpemalaranni langngan Puang Matua tu pemala' pa'pudi-pudian, tu bua tassu' dio puduk unnaku sanganNa. Sia da mimalilu umpa'pekitanan kamasokanan sia kamamasean, belanna iatu pemala' susito iamo naporainna Puang Matua. Amin. Sura' Kareba Kaparannuan natotoranni Rasulu Lukas pasala 14, angka 7 sae lako angka 14. Tu nakua, susite nakua, Napokadammi Yesu misa' pa'pasusian lako tinde mintu' to ditambai, belanna natiromo kumua umba nakua tinde tau umpilei kao'koran mala'bi', nakuami lako tinde tau, Iake natambaiko tau lako pa'maruasan to ma'kapa', da munii unno'ko' tu kao'koran mala'bi', den manii natambai tu mala'bi'na na iko. Anna sae tu to untambaiko sola tau iato kumua, lo'banganni te tau iate tu inan iatu, masiri'moko male unnala inan madiongan pissan. Sangadinna iake natambaiko tau, ia pissan tu madionganna munai unno'ko', anna sae tu tau untambaiko, nakuami lako kalemu, E sangmuane, iatu melo-melona munai unno'ko'. Dadi iatu attu iato na dibilanganmoko dio tingayona mintu' tau tu musolanna unno'ko' kumande. Belanna minda-minda umpamadoan kalena, iamo dipamadiongan. Na minda-minda umpamadiongan kalena, iamo dipamadoan. Sia nakua duka Yesu lako tu to untambai, Iake umpogau'komi pa'maruasan ba'tu allona, ba'tu bonginna, da mitambai tu mintu' sangmanemi, ba'tu siulu'mi, ba'tu sangdadiammi, ba'tu sangtondokmi tu sugi'na. Kumua natambai iokomi napabala'i lako kalemi. Sangadinna iake untoratukomi tau, iaritu kalala tambai sia to sala dadi, sia to sondo', sia to buta. Dadi la salama'komi, belanna iatu tau iato tae' nabelai umpabala'i lako kalemi, sangadinna la dipabala'i lako kalemi, ke dipatuoi sule tu mintu' to ma'bulo sanglampa. Kurre sumanga'. Kurre sumanga' tu kadammi. Kurre sumanga' tu kadammi. Kurre sumanga' Salama' melambi' lako kita sola nasang. Shalom. Parannu paimanki' sende pakaduaki' belanna tontongki' nanta to mesorong sia Puangta unnolai te katuoan, na ianta sule reke-rekenni kumua bai tallung allomora taupu'oi te bulan karua, tamentamo bulan kasera. Ianta kilalai kumua sangattu' bangmira te attu bu'tu tama katuoanta. Tapi ianta sule untiroi kumua iatu mamasena Puang Matua, tontong mempayan lan lu mintu' tengka ke'de'ta, sia lan lu mintu' sara' pengkaranganta anna tontong umpamatoto'ki'. Na lan te attu iate siulu' sola nasang, ullendu'i te kadanna Puang Matua tu nangka nabasangki' te pesuanna lan te kamenombanta, la nabengki' misa' pa'nannungan tu la tanannung unnolai te katuoan nakua, kanandai tu kadipakala'biranmu, jagalah kemuliaanmu. Siulu' sola nasang tu dikamasei lan Puang Yesu, manassa kumua, iate kita pa'padadinnaki' Puang Matua belanna dipokada kumua, lu io mai mala'bi'na Puang Matua sia gambara'na Puang Matua, anna dipadadi tu baine, dipadadi tu muane, anna passakkei Puang Matua. Apa manassa siulu' sola nasang kumua, katangpalambiranta sia dosa, anna iate gambara'na Puang Matua, io batang kaleta, sia iate kadipakala'biranta atau kemuliaan yang Allah berikan bagi kita itu rusak siulu' sola nasang. Iamoto anna bu'tu tu pira-pira a'gan mepamasussa lan katuoanta siulu' sola nasang. Apa mamasena Puang Matua lan Puang Yesu, anna iate kita dipasule lako dandanna. Iate kita dikanandaimiki' sia dipopendadimiki' anakna Puang Matua, na iatu kadipakala'biran mendadi ba'ginta sia sule lan katuoanta. Iamoto siulu' sola nasang naullendu'i te kadanna Puang Matua. La nabengki' misa' pa'nannungan sia la tapahami lan katuoanta kumua, iatu iona kadipakala'biran dadi lan katuoanta belanna ma'patonganki' lan Puang Yesu. Belanna Puang Yesu umpasulei lako kaleta ullendu'i kamateanna sia kamalimbangunanna. Na iate kadipakala'biran la tapapayan lan katuoanta siulu' sola nasang, ullendu'i te mai mintu' buangan kada tengka ke'de'ta sia penggauranta, umpamanassai tu iona pa'kamayan lako padanta rupa tau, ullendu'i tu iona kamadiongan penaa situru' tu kadanna Puang Matua. Iamoto siulu' sola nasang, anna lan te kadanNa Puang Matua pira-pira tu a'gan mepakilala lako kita sola nasang. Kumua iate kita to dipilei langsa', to ditonno' bua kayumiki' lan rarana Puang Yesu. To dipasulemiki' lako dandanna mendadi anakna Puang Matua sia taunna Puang Matua. Iamoto nama'kada tu penulis surat Ibrani, lan mai Ibrani pasala' 13 angka 1 sae lako angka 16, ma'kada nakua, pira-pira tu pa'pakilala la tontong kumua iatu kemuliaan, iatu kadipakala'biran la tapapayan lan katuoanta. Iamoto nadipokada kumua, iatu mintu' kamala'biran la mempayan ullendu'i tu diona kasialamasean, dikua memelihara kasih persaudaraan. Sia la tontong tibukka' tu katuoanta sia banuanta siulu' sola nasang, la umben tumpangan lako te mai mintu'-mintu' tu rampo lan katuoanta siulu' sola nasang. Iya. Kita harus memberi tumpangan. Sia da' tapa'pissikanni te mai mintu' siulu'ta tunnu marassan diukung. Belanna iate kita sola nasang to diukung dukaki', apa belanna mamasena Puang Matua, anna ullendu'i Puang Yesu, na iatu kadiukunganta mendadi misa' berkat lako kita siulu' sola nasang. Ianta tiro-tiro ia nadenmo siulu'ta ba'tu padanta titodo iate mai mintu'-mintu' Facebookta, WhatsAppta, Twitterta, menghujat orang-orang. Kadang-kadang kita tidak pernah tunduk berlutut di hadapan Tuhan kumua, "O Puang, tiro masi." Belanna kita. Apalagi buda-buda te a'gan bu'tu lan katuoanta siulu' sola nasang. Sia nakua duka inde te, iate kamu da' mipasandak salu lako rampanan kapa'. Mengapa? Belanna siulu' sola nasang dipokada lan te ianna te kumua, iatu rampanan kapa' satu gambaran hubungan antara Tuhan dengan jemaat yang dilambangkan sebagai Yesus Kristus mempelai perempuan, mempelai laki-laki, dan jemaat sebagai mempelai perempuan. Harus ada kasih mesra. Iamoto nipokada lan Yeremia, misa' khotbah pertama ba'tu khotbah bua bungaran daripada Yeremia, kumua bagaimana hubungan pertama Allah dengan orang Israel, orang pilihannya digambarkan sebagai pengantin baru yang sementara berbulan madu. Ya. Selalu hidup dalam kasih mesra. Tapi iatonna murtadmo, iya, dipokada kumua, iate baine iate ma'gau' salamo, iya. Mereka tidak lagi mengingat itu. Mereka meninggalkan itu, saudara-saudara. Iya. Kita melihat bagaimana Yeremia menegaskan kembali dan mengingat kasih Allah, pembebasan iate bangsa iate to dalam lumingka 40 taunna. Diben kande, diarrangi lan lumingka na tae' natitodo, sia iatu pakianna tae' narusak. Tapi tae'mo nakilalai to siulu' sola nasang, tonna memboko'mo tu penaanna. Iamoto nadilambangkan lan te attu iate kumua da' mima'pasandak salu lako rampanan kapa'. Belanna iatu rampanan kapa' satu hubungan antara Allah dan jemaatnya yang digambarkan dengan dua orang yang mempunyai tanggung jawab yang sama. Na nangka to dikua jangan menjadi hamba uang, saba' dikua lan Amsal ba'tu pa'pakilala kumua akar segala kejahatan adalah cinta akan uang. Dan itulah yang nyata dalam kehidupan interaksi kita, ibu bapak, saudara-saudara. Iate mintu' matumbai to, saba' nakua tu Puang Matua, la najaminki' Puang Matua tu katuoanta. Iya. Segala sesuatu yang kamu butuhkan, Allah akan cukupkan. Iya. Saba' ianna buda duka te miseng, ada saya beberapa lihat ini, buda dukamo tu kasalan. Saba' di situlah iblis akan memakai dan lain sebagainya. Ya. Na nangka to siulu' sola nasang nakua, "Hormatilah pemimpinmu." Ya. Biasa siulu' sola nasang, tae'mo tangga'i te mai pemimpin, la lallu gereja, la lallu institusi. Baik karena mataku' riki' kita tunduk-tunduk, tapi iana nangkamo to tapokada boko'mi dan lain sebagainya. Padahal tujuan kita menurut Ibrani ini adalah kita harus menghormati dan mendoakan mereka. Ya. Supaya itulah yang Tuhan inginkan dalam kehidupan ini. Inilah beberapa pedoman praktis dikua na iatu kamala'biran, iatu kemuliaan Allah tontong mempayan lan katuoanta siulu' sola nasang. Ya. Belanna iate disangamiki' sura'na Puang Matua do te kuli'na padang. Iamoto siulu' sola nasang, naullendu'i te kadanna Puang Matua. La nabengki' misa' pa'nannungan apa tu la tapogau' lan te kuli'na padang. Kumua, iate kita to malammaki', iate kita dikua lese didudung tu iona kasalan. Ya. Dan tidak ada seorang pun yang bisa berbuat seperti itu. Ianta basa itu Mazmur, ianta basa itu Sarambu Piada', bagaimana Salomo dan juga Daud dalam menjalani kehidupan. Pada akhir-akhir hidupnya dia tahu bahwa hanya kasih setia Allah yang memampukan dia. Nakanassai Salomo kumua, mintu' pa'barang-barangan den nasang, jabatan den nasang, sia mintu'-mintu'na den nasang lan katuoanna. Tetapi yang terjadi bahwa itu semua semu dan tidak menjanjikan kebahagiaan yang sejati tanpa campur tangan daripada Allah semata. Iamoto siulu' sola nasang lan te attu iate. Kumua, iatu kita tidak bisa dipungkiri bahwa masih ada saudara-saudara kita yang sudah menerima Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat, namun biasa tae' napamatokkoi tu iona kapatongananna siulu' sola nasang. Biasa, naangga'-angga' biasa bangri to, padahal ianta sule untangnga'-tangnga'i siulu' sola nasang. Sangapa ri attunna te katuoan tau lai. Iya. Iamoto mari kita, ibu bapa, saudara-saudara. Apapun yang Tuhan percayakan bagi kita dalam dunia ini, la iona pa'barang-barangan bai la'bi-la'bina kita, la iona te mai jabatan-jabatan bai dibengki' jabatan yang mungkin ini, dan lain sebagainya, dan lain sebagainya. Mari kita orientasikan itu sebagai satu panggilan dan pelayanan, la tangkaran situru' kamadiongan penaa sia situru' pa'poraianna Puang Matua. Biasa duka, ianna tae'mo nasesuai dengan pa'poraianta, biasa miki' sanda bangmo apa tapogau'. Buda bang miki' ini dan ini dan ini dan itu. Tae' tatangnga'i kumua bai mintu' dadinna te karena den patu borongna, den patu gai'na. Kita tidak pernah bertanya dulu pada Tuhan melalui doa-doa kita. Tapi, lo miki' ndaka' untuk pembenaran diri kita dan lain sebagainya, dan lain sebagainya. Tetapi Tuhan inginkan, ianna den apa bu'tu, lalan keluargata, tananan dapo'ta, lalan di mana pun kita, tempat yang utama dan pertama yang kita harus curhati adalah Tuhan melalui doa-doa kita, melalui membaca firman Tuhan. Supaya kita diberikan hati yang lapang. Supaya kita ini, jangan kita seperti perempuan-perempuan yang tidak setia yang dikatakan oleh Yeremia. Dia tidak mengingat kasih pada saat dia berkenalan, pada saat dia di dalam hubungan. Tetapi karena kemurtadan, karena nabi-nabi palsu, karena banyak akhirnya menggoda mereka dan lain sebagainya, dan apa yang ada dalam persoalan dunia, sehingga dia tidak pernah lagi mengingat kasih setia Tuhan. Memang secara real kita tidak lagi menyembah berhala atau menduakan Tuhan. Namun secara tidak langsung kita bisa jatuh ke dalam penyembah berhala ketika kita mengutamakan popularitas, kemuliaan diri kita, bukan kemuliaan Tuhan. Harta, kuasa, itulah bentuk-bentuk berhala dalam dunia sekarang, saudara-saudara. Kadang-kadang waktu yang dianugerahkan Tuhan bagi kita, kita tidak lagi pakai untuk itu. untuk bersyukur dan memanfaatkan. Kita tidak lagi membina relasi yang intim dengan Tuhan dalam setiap kegiatan kita. Mari, Ibu, Bapak, Saudara-saudara, dengan merenungkan firman Tuhan, kita sadar kembali bahwa kita ini telah dimuliakan Tuhan di dalam Yesus Kristus. Mari kita pegang teguh kemuliaan itu. Takanandai, tajagai lan katuoanta siulu' sola nasang, supaya kita tetap menjadi berkat di dalam dunia ini, baik bagi sesama kita, keluarga kita, dan Tuhan pasti akan memberkati kita dalam menjalani. Dan jika saatnya kita meninggalkan tempat ini, Tuhan berkata, "Semua yang kau buat itu berharga di mata Tuhan, karena kita telah setia." Kurre sumanga' kadanna Puang Matua umpamatoto'ki'. Kurre sumanga' kadanna Puang Matua tontong mempayan lan lu mintu' a'gan katuoanta. Kurre sumanga' tu mintu'na to unnolai te katuoan. Haleluya, haleluya. Amin. Siulu' sola nasang tu dikamasei lan Puang Yesu. Manassa kumua iate kita to ditampakkimiki' ropu, belanna dosa sia kasalan. Apa mamasena Puang Matua sule ulla'bakki', anna den dipasule lako dandanna. Anna totemo mendadimiki' anak-anakna Puang Matua, sia disuamiki' umpatale ambunni te sukaran alukna Puang Matua, ullendu'i te mai mintu' sara' pengkarangan. Iamoto, maikomi tapamaindanni te katuoanta. Maikomi nia tu kamala'biran dio batang kaleta tontong tajaga situru' kadanna Puang Matua ullendu'i kapassambayangan. Sia da'na pira-pira te mai katuoanta mailu lako te a'gan-a'gan lino. Puang Matua la umpamatoto'ki'. Maikomi tatama passambayangan. Pangando samalele, tasorongi te mai pira-pira a'gan lan te katuoanta siulu' sola nasang. Layona te mai kombongan ma'kurre sumanga', layona te mai mintu' sara' pengkarangan, layona te mai siulu'ta tu lan lu a'gan pa'kalean saki sia lan duka tu a'gan belanna pira-pira te to nangka ungkamasei sia nakamasei, ungkabe'mo ampangna nama'lalan matemo. Maikomi tamassambayang. Mati' kalemi, o Puang, kenai rampo ma'kurre sumanga' meminang pole paraya mati' olo mala'bi'mi. Ondonganna lan te attu iate, o Puang, mibengkan te attu, iamotu allo nangka mibassai suru', mipamadatui, kipamadatui ullendu'i kamenombangki. Kipudimokomi sia kisebokanmo te mintu' pa'kamase tu misorongan tama katuoangki, anna lumingka marampa' te mai pa'kamayan. Ondong te kadammi kirangi, o Puang, nanannunganni te pesuammi. Moiraka natang palambi' tu iona ussalu rundunni tu mandalanna sia kaluanganna tu iona patunna te kadammi. Apa kuasa Penaa Masallo'mi, o Puang, la umpamasiang sambo'i tama katuoangki sola nasang. Anna kada iate la mendadi misa' kada kamatotoran, sia mendadi misa' kada tu pentoean ullopianpi te katuoan lan te kulla' la kipatu lako. Lan duka te attu iate, o Puang, ma'kurre sumanga' dukakan, belanna nangkamokan mianta' lan te sangminggu katuoan sia sara' pengkarangan tu kipana'ta' lan pempira-pira penguluan pengkarangan. Nakiolai marampa'mo totemo, o Puang, namassambayangkan na lan te sangminggu pengkarangan tu la kipatu lako, kisorong tama limammi te mintu' taummi inde kombongan Karambe. Lan lu mintu' pentutuan, la mipoparea lan lu to ma'parenta, la mipoparea lan lu mintu'-mintu' A'gan sia duka tu umpasara'i te pengkatuoan layona Lumbangan Padang, rokkoan uma, rokkoan pa'lak, layona te mai usaha-usaha la ma'baluk-balukna io lu pasa', la io lu kios-kios siombombanai, tontong komi undoloanan ussisolanni. Ondong te mai anak-anakki, o Puang, tu marassan lan kapassikolanna mulai mai tingkat PAUD sae lako perguruan tinggi. Kisorong tama limammi, o Puang, na kamu la umpassakki, kamu undoloananni. Benni tu iona komitmen anna massikola, anna manarang, o Puang, anna tandaikomi sia napake ullopianni te katuoan lan te katuoan tu marassan naolai, o Puang. Lan duka te attu iate ma'kurre sumanga' dukakan, belanna pira-pira te sangsiulurangki, tu nangka dukamo mianta' la sangtaun anna ganna'mo sangtaun tu umuru'na, na lan te sangtaun katuoan la napatu kisorong tama limammi. Ondong duka, o Puang, pira-pira te sangsiulurangki tu marassan lan lu a'gan pa'kalean, belanna a'gan saki, la dikamayanna lan lu rumah saki, la ianna tu marassan dipamatoto' lan lu ongan banuanna, o Puang. Kisorong tama limammi, anna kamu tu la tontong umpassakkei tu iona kapatongananna, umpassakkei tu iona batang kalena, umpassakkei te mai mintu' keluarga, anna tontong, o Puang, ussisolanni. Kisa'bu' tu siulu'ki Mama Kevin, siulu'ki Papa Yakin Tandirerung, siulu'ki Bapak Markus Bassang, tomatuangki Nenek Gesa, tomatuangki Janda Nimpa, Nenek Bagas, Mama Kesia, anakki Bonis, Saudara Desna Ratu Rara, Nyonya Dorce Pasaka, Ibu Albertin Saranga, tomatuangki Bapak Mendilapong Padati, tomatuangki Ibu Ande Bumbungan, Nenek Naya Doge Tengan, Papa Wendy, Papa Hari, Bapak Petrus Alexander, Ibu Henny Bungin, io Mangkasa Nyonya Yeran Tetana, Mama Asi, Mama Lasri. Kisorong tama limammi, o Puang, anna te mai siulu'ki, tomatuangki, tontong untarimai tu iona pa'kamayan, napissan attu la maleke la malapu', anna sule umpana'ta'i tu iona pa'kamayan. Susi duka, o Puang, tu pira-pira te sangsiulurangki, tu marassan duka, o Puang, lan katumangiran, belanna pira-pira te siulu'ki, o Puang, ma'lalan mate te mai rapunna. Kisorong tama limammi tu keluarga Bapak Rante Parung, keluarga Bapak Benyamin Salu, keluarga Bapak Markus Palimbong, keluarga Bapak Isa Bungallo, keluarga Papa Alan, keluarga Ibu Yohana Bondo, keluarga almarhum Nenek Tiku, keluarga Bapak Totting, keluarga Bapak Jeffrey Saranga, sia keluarga Mama Ando, belanna sangma' iatu Nenek Lo' Batan Ratu ungkabe'mo ampangna. Na kisorong duka tama limammi tu Papa Alan sola Mama Alan, lan lu mingka rokko Pare-Pare, la male ungkaburu'i tu iona rapunna. Kisorong tama limammi na lan te kalingkan tontong komi undoloanan. Passakke te majelis gereja inde Jemaat Karambe, ondong tu nala kataan lan te allo iate kelompok pelayan Rantepao. Kisorong duka tama limammi, o Puang, te mintu'-mintu' rencanana te anggota jemaat. Ondong te pelayanan lan te sangminggu la kipatu, ullendu'i te mai ibadah rutin, kumpulan rumah tangga sola IGG, sia te mai pira-pira pengkarangan tu marassan dipana'ta passakke. Ondong duka, o Puang, kisorong tama limammi tu to ma'parentaki, passakkei, anna tontong pana'ta'i te pembangunan, angki tontong siala masa sia situntun tua'. Iake sulekan lako ongan banuangki dako', o Puang, mbai denpa te mai sara' pengkarangan tu la kipana'ta, doloanankan ussolangkanni. Angki tontong, o Puang, unnolai te allo iate, ondong kamenombanpa tu la dipana'ta lako. Ia duka te siulu'ki, adingki, anakki Alexander Nomensen Matasak, tu nangka duka mo miutus massikola lan te pira-pirang attu ullendu'i praktek jemaat. 2 bulan kisisolan inde Karambe, kisisolan pana'ta'i te pa'kamayan. Na upu'imo te allo na la sulemo masiang, o Puang, tama kapassikolanna, kisorong tama limammi passakkei, pamatoto'i benni komitmen, anna sule unnangkaranni tu kapassikolanna pissan attu la mipoparea lan kombonganammi, o Puang. Iamote tu passambayangangki, iamote tu kurre sumanga'ki. Tannia pa'poraiangki tu dadi sangana pa'poraiammi. Mitarimakan tu rampo mangando, ma'tete lan Puang Yesu iamo Puang pela'bakki. Tu nangka unnada'ikan massambayang kisa'bu'komi. O Ambe'ki dao suruga, kipalako na dipakala'bi' tu sangammi. Anna patalo tu parentammi, anna dadi tu pa'poraiammi lan te lino susi dao suruga. Bengkan tu silasanna kikande allo iate, sia pa'dei tu sala budangki, susi kami umpagarri' sala to kasalan lako kaleki. Sia da' milorankan diroso, sangadinna rinding pala'kan, da' narandankan deata belituk. Belanna kamu tu nampoi parenta, sia kapaan, sia kamala'biran, sae lakona. Amin. Penekanan warta jemaat pada hari ini, Minggu, 28 Agustus 2022. Yang pertama, disampaikan terima kasih kepada pelayanan Karasik A yang telah menata ruangan gereja sepanjang bulan Agustus. Kelompok yang akan bertugas menata gedung gereja sepanjang bulan September adalah kelompok Karasik B. Yang kedua, sesuai dengan program kerja Jemaat Karambe, sabda dan doa dilaksanakan setiap akhir bulan dan untuk bulan ini dilaksanakan pada hari Rabu, 31 Agustus 2022. Tiga, persiapan bersama liturgis dan pelayanan firman ibadah rumah tangga PKBGT dan PWGT Jemaat Karambe dilaksanakan pada hari Senin, 29 Agustus 2022, jam 16. Pemimpin persiapan ibadah rumah tangga, Saudara Agustinus Manan, S.Th., dan pemimpin persiapan ibadah PWGT, Saudara Noprianto Toding, S.Th. Diharapkan kehadiran semua pelayan. Yang berikut, ibadah rumah tangga kelompok Karasik B, hari Selasa, 30 Agustus 2022, di rumah Ibu Agustina Lebang, Bapak Martin Sedo, Bapak Nikolaus Kalaallo, dan Bapak Alexander Lebang. Yang kelima, rapat PKBGT Klasis Kesu' Malenong dilaksanakan hari ini, Minggu, 28 Agustus 2022, pukul 11 atau selesai ibadah kedua ini. Diharapkan kehadiran PKBGT Jemaat Karambe. Dan yang terakhir, disampaikan kepada anggota jemaat bahwa Saudara Alexander Nomensen Matasak telah melaksanakan praktek jemaat di Jemaat Karambe dari tanggal 26 Juni dan akan berakhir hari ini, 28 Agustus 2022. Diharapkan kepada Saudara Alex untuk berdiri dan mungkin ada sesuatu yang akan disampaikan kepada jemaat. Disilakan. Attu dibenna'. Selamat pagi, shalom. Pertama-tama, saya mengucapkan terima kasih kepada mentor sekaligus orang tua saya, Bapak Pendeta Mahmud Bakri Mapadang, yang selama kurang lebih 2 bulan telah memberikan saya banyak bimbingan. Kemudian kepada Bapak Ibu Majelis Gereja di setiap kelompok dan juga segenap pengurus OIG. Terima kasih telah memberikan saya kesempatan untuk mengangkat berbagai macam pelayanan, baik ibadah-ibadah rutin maupun ibadah-ibadah insidentil. Terima kasih kepada rekan-rekan pengerja gereja, Mama Juan, Pong Piona, Pong Junsen, terima kasih. Dan juga kedua kakak saya, Kak Nofri dan Kak Agus, terima kasih atas dampingan selama 2 bulan ini. Selama 2 bulan ini, mungkin ada kesalahan yang saya lakukan yang tidak berkenan di hati Bapak Ibu, saya mohon itu dimaafkan dan segala kebaikan dari Bapak Ibu tidak dapat saya balaskan. Saya cuma dapat berdoa untuk segenap jemaat Tuhan terus selalu dalam penyertaan Tuhan. Ada cindera mata untuk jemaat Karambe. Saya mohon kepada orang tua saya, Bapak Pendeta Mahmud Bakri, untuk mewakili dan menerima ungkapan terima kasih. Ya, setelah penyerahan dari Saudara Alex kepada Bapak Pendeta, dimohon juga Saudara Alex untuk tetap berdiri, berada di depan, karena ada cindera mata dari jemaat. Kami mengucapkan terima kasih banyak kepada Saudara Alex atas nama majelis dan jemaat Karambe atas pelayanan yang sudah disampaikan kepada kita semua. Tentu ada banyak suka dan duka, dan kami berharap ini menjadi sebuah kesempatan untuk belajar bersama di tengah-tengah jemaat. Doa dan harapan kami ke depan, Saudara Alex bisa mempersiapkan diri dengan lebih matang untuk menjadi hamba Tuhan yang setia, selalu menjaga hidup dalam kekudusan dan kebenaran, dan menjadi saksi-Nya dan menjadi hamba Tuhan yang dipakai dengan luar biasa. Kiranya Tuhan menyertai sampai selesai studinya, dan nanti jika Tuhan kehendaki, boleh melanjutkan ke pelayanan di mana Tuhan akan menempatkan. Kami mohon maaf juga bila ada hal-hal yang tidak berkenan dalam pendampingan ataupun juga dari ada hal-hal dari sikap dari jemaat atau kami sebagai majelis. Kiranya semuanya boleh kita selesaikan hari ini dan Tuhan menyertai kita semua. Ada sedikit tanda ungkapan syukur dan terima kasih kepada Saudara Alex dari Majelis Jemaat dan juga mungkin ada dari OIG nanti. Nah, kita akan sampaikan kepada Saudara Alex untuk mendukung dalam studi dan pelayanannya. Ya, disilakan juga kalau ada dari OIG atau dari Bapak Ibu, silakan. Jadi, mungkin ini yang dapat saya sampaikan, kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Sekali lagi saya mengucapkan terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih kepada Saudara Alexander Nommensen, Tuhan memberkati. Jemaat, mari bangkit berdiri. Perangi te kadanNa Puang Matua, lan mai Injili Lukas pala' 14 angka 11. La mendadi misa' peturo katuoan ba'ru, unnolai te katuoan lan te kulla' la tapatu lako. Belanna minda-minda umpamadoan kalena, iamo la dipamadiongan. Na minda-minda umpamadiongan kalena, iamo la dipamadoan. Inang Puang unnako tengkaku, Lako kombonganna Puang Matua, malemokomi olai te katuoan, mitontong ungkanandai tu kalemi, sia iatu kadipakala'birammi lan Puang Yesu, tontong la mitoi manda'. Mitarimai tu iona pa'passakkena Puang. Na Puangmora umpamasakkekomi sia ungkatirinaikomi. Na Puangmora umparrangikomi lindona sia ungkaturu-turuikomi. Na Puangmora umpatiroangkomi lindo masokanna sia umpasiriakomi kamarampasan. Amin. Tasulemo tama katuoanta, tapatonganni kumua iatu mintu' tengkata tontong la narondong Puang, anta tontong sikamali', tasipakaboro' untengkai te katuoan nakamaseangpiki' Puang. Puang Matua urrondongko, tasitammumora sule. Puang Matua urrondongko, tasitammumora sule, masena Kristus solangko, Puang Matua urrondongko, anta sitammu, sitammu, anta tole sitammu pole. Anta sitammu, sitammu, Puang Matua urrondongko. Puang Matua urrondongko. Puang Matua urrondongko, naonganmiko pali'na, kada Kristus kinallomu. Puang Matua urrondongko, anta sitammu, sitammu, anta tole sitammu pole. Anta sitammu, sitammu, Puang Matua urrondongko. Ma'kurre sumanga'komi langngan.